Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita, kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ngingetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta, alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita, lako ndahiken dahin si mehuli. Dibata si masu-masu kita kerina. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 298, ayat 1 seh 3. Gai doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren, dingen kemalemen ate man banta. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat, cukup me nakanna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 255 ayat 1 ras 4. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahinndu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahinndu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahinndu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 263 ayat 1 ras 2. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna mpekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Yesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta tanda kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapetiNa ndia kiniteken si tutus njaga kesegambaren ras rupa Dibata? idapetina ndia pusuh ukur si tetap, ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanenna si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita gundari? Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 436 ayat 1 ras 3. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam mbentar bagi kapas. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Marilah sipenangkih puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 184, ayat 1 ras 3. Yesus Tuhanku, njabinisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam man tetap pengendesanku rasa lelah, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem me ate ras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine sengkakna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam man tetap pengendesanku rasa lelah, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Sembahen pujin i bas tim live streaming. Paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Pengerana 5 ayat 18 seh ayatna si 20-ken. Pengerana 5 ayat 18 seh ayat si 20-ken. Bagenda nina katana, iogeken kami jenda nari kam kerina perpulungen ikutkenndu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Pengerana 5 ayat 18 seh 20, bagenda nina katana. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakaten minem, dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurken kerna uga gendekna geluh enda. Terjang jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita kerina ertoto, ertoto kita. O Bapa, ikataken kami bujur i bas pasu-pasuNdu. Itemanindu kami, janah ikawalindu kegeluhen kami. Seh maka banci erpagi-pagi wari enda pe banci keke kami bas tunduh kami nari. Janah pe Tuhan, bagi rikutken waktu si enggo itentuken Majelis Runggun Simpang Awas Binjai, i bas paksa enda kami ngelaksanaken kebaktin Minggu. Bujur pe Tuhan i bas kesempaten si berekenNdu man kami, segelah banci kami ikut i bas kebaktin Minggu enda. Ngerana dage Kam arah kemahenNdu si peseh kataNdu, Kam dage si masu-masu dingen si ngkawalisa. Rikut ras perpulungenNdu kerina pe, o Bapa, si megiken kerna Kata Dibata enda. Pasu-pasuNdu janah kawalindu kami kerina, gelah tambah pengertin kami kerna sura-suraNdu, gelah alu bage Bapa ieteh kami memaknai kegeluhen kami enda bagi si ngena ateNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, kami enggo ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin Minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh kari 15. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15, iogeken kami, ikutkenndu ka i bas pusuhndu sekalak-sekalak, bagenda nina katana, Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake, pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi akapndu maka aku tuhu-tuhu tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Ya, tetap kita semangat i bas ndalani wari-warinta. Amin gia seh nge asa paksa enda, tetap denga kita jumpa erkelang-kelangken i bas live streaming enda. Tapi labo dalih bagi si rusur ikataken kami, Dibata si ndilo kita kebaktin i tengah-tengah gereja enda, bali nge ras Dibata si ndilo kam kebaktin i tengah jabundu sekalak-sekalak. E maka tetap semangat, sebab seri nge Dibata si sembah kita. Terkhusus pe i bas minggu enda, e mekapken minggu etika kerja. Etika kerja, si jadi temata e mekapken erdahin ras ersembah. Adina nina menurut Janse Sinamo, adina iterjemahkenna kerna etika kerja enda, ikatakenna maka nina etika kerja enda e mekapken manifestasi iman, ntah pe wujud dari kinitekenta. Adina kalak si nggejapken makana ia kalak si erkiniteken nina, enda mempengaruhi cara pandang, cara pikirna tentang bekerja. Lit perubahan i je mempengaruhi. Jadi, ia labo hal si biasa akapna erdahin enda, tapi jadi salah sada cara ersembah. Jadi, adi bagi kita mungkin saja erdahin kita me bage, pagi-pagi jam 8 berkat kita ku pendahinta, lampas kita medak jumpa kari ras temanta, enggo sieteh tugasta. Me bage. Tapi nina, adina menurut Janse enda, etika kerja, e mekapken etos kerja enda, manifestasi iman. Ngatakenca makana cara pandangta berubah ngidah pendahin e. E maka labo lit bosan-bosanna kita ndahiken pendahin e. Amin gia rutin bage kari lalap e, la kari berubah dahinta e. Tapi lit cara pandangta. Jadi hal pengataken bujurta tep-tep wari banci kita erdahin. Em ikatakenna kerna terjemahan etika kerja. Jadi bas temanta enda ikaitken me maka erdahin ras ersembah. Kai nge ndia hubungenna me bage erdahin ras ersembah? Janah lit sada tokoh mekapken filsuf, Max Weber. I bas bukuna si berjudul The Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism. Enda ngerana kerna perkembangan kapitalis i negara Eropa. Jadi, i bas bukuna enda ituriken Weber enda kerna pandangan Johannes Calvin kerna pendahin. Adi Johannes Calvin, bapa gereja Protestan, bapa gerejanta, ia ngataken makana bekerja itu adalah panggilan Allah. Maka nina Weber enda, terjadi perubahan pemikiran bage pe perubahan pandangan kerna erdahin i Eropa, kenca lit ipedarat Johannes Calvin pandangenna enda. Makana kai nina, perkembangan kapitalis i Eropa lit kaitenna ras kekristenan tupung si e, bagem. Berubah cara pandang kalak kerna dahin enda. Karena kalak Kristen tupung si e memahami bahwa bekerja itu adalah panggilan Allah. Jadi, i jenda ituriken makana adina dipanggil ningen enda kam lit kap mehergana siakap. Bayangken kapndu, ipanggil ningen e, meherga siakap banta. Kita merasa pekerjaan itu menjadi sesuatu yang menjadikan kita lebih berharga. La siakap biasa saja, sebab ada kata dipanggil. Makana adina mbarenda kami sekolah teologi, isungkuni kami. Kai nina, "Kam kai maka kam sekolah pandita? Kai atendu?" nina. "Dipanggil," ning kami. "Kai panggilenna? Arah kai kam mbarenda ipanggil? Email kah, telpon kah, atau ernipi kam? Gua carana manggilsa?" nina. Jadi lit pemahaman bahwa memang yang dipanggil itu hanya pandita, vikaris, pertua diaken, pengurus PJJ, si akap bencang dipanggil. Padahal lang, kerina pekerjaan nina Johannes Calvin adalah panggilan Allah. E makana, i bas kerina pendahinta, pendilo Dibata nge man banta. E maka erbanca kita lebih meherga, lebih bertanggung jawab, lebih tutus ateta ndahiken i bas pendahinta enda. Bage ia. Jadi mula-mulana nari kin pe, adi sinen kisah penciptaan, betapa luar biasana Dibata memperlengkapi kita. Uga akapndu itepana doni enda kerina rikut ras isina. Enca dung sikap kerina itata Dibata, langit sinuan-sinuan, daraten rubia-rubia, itepana kita manusia. Jadikenna dilaki ras diberu. Ijadikenna kita kai nina guna ngusahai ras ngerawat kerina tinepana. E maka iperlengkapi Dibata kita salu nalar ras pengetahuan, gelah banci kerina manusia enda ngusahai ras ngerawat kerina si enggo itepa Dibata. Berarti kai maksudna? Kerina memang kita enggo iperlengkapi Dibata. La lit sada pe bas kita enda si la iperlengkapi Dibata. Tupung Dibata nepa kam ras aku, kita enggo iperlengkapi kerinana. Enggo spesial kita kerina ibereken Dibata, gelahna kai lit kengasupen, lit pengetahuan, lit nalarta guna ngusahai kerina si enggo itepakenna man banta. E makana pengetahuan ras nalar si ibere Dibata man banta e, lit je misi Dibata si man dahinkenta. Ada yang mau dikerjakan ketika Allah memperlengkapi kita dengan pengetahuan dan nalar. Kai misi Dibata? Terkhusus lebe menjaga keseimbangan doni enda. Termaksud ka pe i je, e me kap ken nuduhken kemulian Dibata arah kepelbagaian pendahin-pendahinta. E maka sangap kita kalak Kristen enda, kalak si erkiniteken enda. Man banta, erdahin, bekerja, labo hanya terjeng mencari nafkah. Labo gelah kita dat sen saja, labo gelah kita banci lit senta nukur-nukur, lang. Man banta, erdahin e mekapken man kalak si erkiniteken enda, si pertama e mekapken anugerah Dibata. Enda banci kari sioge i bas Kejadian 2 ayat 15. Kenca jadi kerina ban Dibata, iperintahkenNa manusia ndai guna ngusahai ras memelihara kerina tinepaNa. Jadi kai? Anugerah Dibata man banta e. BerekenNa kin kengasupen man banta guna ndahiken pendahinta e. Kai pe pendahinta, jadi pandita, si erminaga, si PNS, si wirausaha, e Dibata si mberekenca man banta kerina, anugerah. E maka ula mengga ateta rusur dahin kalak. Malemlah ateta kerna pendahinta e. Si peduaken, engkai maka pekerjaan itu bukan hanya mencari nafkah man kalak Kristen, e mekapken. Bekerja adalah perintah Allah. Erdahin enda mekapken perintah Dibata man banta. I bas Kejadin 3 seh 7 kari. Dibata kin nuruhsa gelah kita erdahin. Sebab Ia pe tetap erdahin. Njadiken kerina si nasa lit enda termaksud pe kita, Dibata erdahin. E maka, selaku anak-anak Dibata, kita pe idilo Dibata gelah erdahin. Dengan bekerja menjadikan kita berharga, berarti. Adi nina Abraham Maslow ngatakenca maka nina aktualisasi diri. Alu erdahin enda mungkin kita memiliki arti man sekelewetta. Lebih, la nusahi kalak bagemlah. Lebih berarti kegeluhenta man kalak si deban. Si peteluken, engkai maka kita harus erdahin? Bekerja adalah panggilan. E me enggo ndai kataken kami. Ternyata luar biasa Dibata njadiken kita kerina spesial. Labo hanya pekerjaan serayanca ipanggil Dibata, tapi bas kerina pendahinta enda, e mekapken panggilan Dibata. Enda ikatakenna i bas 2 Tesalonika 1 ayat 11. Maka, panggilan memang isuruh kita erdahin. I jenda i bas panggilenta enda, adi sikejap maka pendahinta enda panggilan Dibata, maka bagi nina ndai pandangan Max Weber ndai. Bekerja itu pasti dengan penuh rasa tanggung jawab nina. Berubah cara pikirta. Labo terjeng, sendah jam 8 aku ku kantor. Ku kantor aku, kuketiki dahinku enggo dung, lang. Bas kita ku kantor e pe, i bas kita ku sekolah e pe, ngajar e pe kita, meriah kal ukurta janah bujur kal sikataken. Sebab banci denga kita ndahiken dahinta e sikejap kin e pendilo Dibata. Maka adina jam ngajar la kita bas kantin, ngajar kita. Adina jam erdahin, labo kita i pajak, labo kita i mall, ngajar, erdahin kita bage. Emkapken adina sigejap pekerjaan itu adalah panggilan Allah, kita akan mengerjakannya dengan rasa tanggung jawab. Si peempatken nina, bekerja adalah ibadah. Kejadian 23 ayat 24, ikataken i je, adina kita tek man Dibata, maka kegeluhenta enda ipasu-pasu janah ikawali Dibata. Ikaitken i je ketaatan kita kepada Allah, lit upahna man banta. Maka bekerja itu adalah ibadah nina, sesuai ras temanta sendah. Gundari kusungkun kam lebe kerina ya. Engkai kapndu makana ikataken bekerja adalah ibadah? Terkadang ersembah enda si persempit kap ertina. Siakap maka adi ersembah ningen e, wari Minggu saja, tupung PJJ saja, tupung kebaktin PA saja. Bagenca siakap ersembah, bagenca siakap ibadah. Lang situhuna kegeluhenta enda ibadah tep-tep wari e. Termaksud pe, i bas kita erdahin adalah ibadah. Bas pendahinta pe ibadah. Bayangkenndu adi korupsi kita i bas pendahinta e, kai ning kalak e? Ah, ndai pertua kuidahken ia, tapi korupsi dahinna nina. Rajin kal ia ku gereja hari Minggu e, tapi bagah ndai ngendah mindo-mindo sen kalak nge rusur dahinna nina. Ikaitkan dengan Cara kita ersembah man Dibata. E maka, bekerja itu juga adalah ibadah. Sebab ersembah man Dibata enda labo bas gereja enda saja. Setiap menit, setiap detikta adalah ersembah kita man Dibata. E maka adina sinen enda me kin, adina ku RC kam, me ingetndu ah bas RC, adina per 3 jam sekali erkata lonceng. Si enggo pernah kita ku jah ya, ini iadopsi tradisi kalak Jahudi terkhususna Timur Tengah. Ternyata orang Timur Tengah enda lit waktuna. Ia setiap 2 jam sekali erkata loncengna ngingetken ertoto. Ai maka bicara ngerabi kin pe ndai ia, ntahna sangana belanja kin pe ia, ntah sanga erkai kin pe ndai ia, tetap ia ertoto. Bas pendahinna pe ndai ia ertoto ia. Em maknana lonceng ah ndai. Bage kam kita di RC me bage. Uga pe pentingna rapat ndai bagi kami sendah kuidah jah semilo ka kami me kin. Adi erkata lonceng ah ndai pengadi kerina kegiaten. Hening cipta nina, berekenna waktu 1 menit. Uga kita ngataken bujur man Dibata, banci denga kita bas paksa ah ndai. Kita pernah nge kapndu bas pendahinta ertoto kita ya. Mbiarku me bagenda ndai, sanga medak erpagi-pagi, sanga man, bage inca ngusur kita ersembah. Padahal bekerja itu adalah ibadah. Ibadah enda labo bas gereja saja, labo PJJ saja. Setiap waktu kita itu adalah ibadah. E maka perlu ka nge siban alarmta me bage, siban alarmta ntah per 2 jam sekali me kin, ingetkenna kita gelah ngataken bujur man Tuhan. Bujur kal Tuhan, banci denga kal kutagangi pulpen enda gundari ninta. Adi sinen kapndu turang seninata banci lanai tertagangina pulpen pe. E makana patut nge sikataken bujur amin gia kita i bas pendahinta pe, tuduhken maka kita enda kalak si ersembah man Dibata. Si pelimaken si terakhir, engkai maka kita harus erdahin? I bas Pilipi 1 ayat 22 ikatakenna mekapken bukti kita hidup. Orang hidup itu akan memberikan buah nina bas Pilipi enda. Ciri-ciri makhluk hidup adalah bergerak. E maka kita harus bergerak, termasuk salah salahnya bekerja. Kehidupan kita bergerak. Kerinana bergerak i bas doni enda, kita pe mengalami pertumbuhan kapndu, bergerak kerinana. E makana bekerja itu adalah satu ciri-ciri kita hidup. Adi lanai pagi banci erdahin jelma banci enggo tanda kutip e. Sebab kerina kal kita bereken Dibata nalar ras pengetahuan, gelah banci engkuasai dingen memelihara, membuat hidup kita berarti dan berarga, berekenna man banta talenta si pelain-lain, gelah banci erdahin. Maka bekerja adalah ciri-ciri makhluk hidup. Enda me ia kerna erdahin, engkai maka kita harus erdahin, me bage. Ipebagesi pe ndai kerna oratenta enda erkelang-kelangken bahanta i bas Perbahanen Rasul-rasul nuriken kerna perjalanan pelayanan Paulus. I ja i jenda ate Paulus enda situhuna berkat ku Makedoni. Tapi adi sioge kari i bas ayat 6, ituriken i je, iambati Kesah Si Badia Paulus ras teman-temanna. Atena berkat ku propinsi Asia, tapi isuruh ia ku Makedoni. Lit ibereken pengenehen man Paulus, lit kalak si ngiap-ngiap, e makana berubah me perjalanan pelayanan Paulus. Ia ku Makedoni lebe jumpa ia kari i Pilipi ras sekalak diberu. Ceritana tupung si e me wari Sabat kalak Jahudi. Bagi si biasana uga kal pe sibukna Paulus enda, ia pasti ngelakoken ersembah man Dibata. Salah sada lebe ciri-ciri Paulus. Mau penjara kal kin pe kari ia, tetap nge ersembah man Tuhan, rende ertoto ia muji Tuhan. Ja pe ia, kena bahaya iabekken pe ia kari ku pulau ntah ku ja ia tamaken pe, tetap ia ersembah man Tuhan. E lebe ciri pertama. E maka tupung ia i Pilipi enda pe mis idaramina ingan ersembah. Ternyata tradisi si e kerina diberu-diberu ngaloken pengajaren. Maka tupung Paulus ndarami ingan ersembah tupung wari Sabat ndai, jumpa ia ras perkumpulen diberu-diberu si sangana ngelakoken pengajaren. I je me Paulus nuriken kerna kata Dibata man bana. Janah salah sada i bas diberu e la kalak Jahudi, tapi kalak Junani. Tutus kal atena mbegiken Paulus nuriken kerna kata Dibata. Gelarna e mekapken Lidia, ia i Tiatira nari. Tiatira enda salah sada perpulungen si iselamatken kari i bas kitab Wahyu. Jadi situasina je kafir kerina. Tapi dari segi ekonomi ia bayak, ia penghasil wol si mejile. E makana Lidia enda pe dahinna e mekapken erbahan kain wol ungu. Kain wol ungu enda pakean raja, maka tehndu. Wol si bahanna mejile raja. Maka erkiteken berkembang kal usahana enda lit i Pilipi, maka tupung ia i Pilipi enda jumpa ia ras Paulus enda. Kai kapndu si menarik arah Lidia enda? Adi sinen kari kisah Lidia enda me, bas kitab enda nca lit ituriken kerna Lidia. Jadi, kai i je iturikenna kerna Lidia enda? Si pertama perlu kal sicatat, ia la kalak Jahudi tapi ibegikenna kata Dibata. Tutus ka kal atena pe nina. I bas teks enda maka katakenna, sekalak i bas diberu e gelarna Lidia, ia i Tiatira nari janah erdahin erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Jahudi ersembah man Dibata, italangi Dibata ukurna. Tapi Dibata si nalangi ukurna. Ndai ge me enggo ikataken ndai, ate Paulus ras teman-temanna berkat ku propinsi Asia, tapi ikataken Kesah Si Badia gelah ia ku Pilipi gelah jumpa ras Lidia. Gelah ertetapna ukurna, maka dungna kai ulihna, ibaptis ia ras sada jabuna. Tapi uga jenda sinen kerna Lidia enda? Dahinna e mekapken erbahan uis ungu, uis si meherga nina. Lit cabangna. Otomatis sibuk ia e. Sibuk ia pasti. Pasti sibuk kal si Lidia enda ngaturkenca. Tapi kai si perlu i je? Isempatkenna ngikutken kebaktin. Ikutkenna kebaktin. Janah tutus kal atena megiken Paulus nina, tutus kal atena seh maka tek ia pindona ia ibaptis. Janah kai nina pe, guna mpetangkas si enda kerina, guna mpetangkas maka ia tuhu-tuhu tek, kai nina man Paulus, "Adi iakapndu kin aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna nina. Sebab kai, dengan bergabungna ia ras Paulus ngatakenca ia memang enggo satu persekutuan. E makana mikin, rusur sikataken, kai ninta rusur, "Uga kin," ninta, "aku la gia ku gereja di perbahanenku bagi kalak ku gereja nge. La gia ku gereja kubegiken khotbah gia bas TV adi kudalanken, kai kin bedana?" E bedana, bahwa Allah menginginkan orang yang satu iman itu bersekutu, mengadakan persekutuan. E makana bage nina Lidia ndai man Paulus, "Adi tuhu kal kin akapndu aku tek man Tuhan, mari kesilang ku rumahku," nina. Maka tading piga-piga wari ka Paulus i jah. Enda me ndai kerna jadi gambaren man banta. Uga Paulus ras Lidia, ia kalak si tutus i bas pendahinna bertanggung jawab, tapi la pernah tadingkenna ersembah man Dibata. Ipebagesi pe kerna ogenta kari ndai, i bas Pengerana, ituriken i bas Pengerana ndai, uga i jenda makana, maka setiap ulihta, setiap kita erdahin enda mekapken pemere Dibata man banta. I bas Pengerana 5 ayat 18 seh 20 ndai, ituriken maka kebayaken e rehna i bas Dibata nari. Janah kesempaten man banta guna menikmati ulihta erdahin e pe, itu adalah kesempatan yang diberikan Allah, si patut kal sikataken bujur man Dibata. Ulihna e pe patut kal katakenndu bujur man Dibata nina. Sebab banci kapken mikin, melala jelma si idah, ulihna encari la ternikmatina. Makana enca mate ia mikin si tading ndai kari mobil mbaru kerina. Maka situhuna Dibata memberikan kesempatan man banta untuk menikmati ulihta encari, e pe kesangapen nina. Tempe gia gulenta, repah e gia belgangken cina dua-dua gia je, adi ras-ras kita ras jabunta e kundul, si degesen tiwenta ras seninanta ras turangta. Manuk gia gulenndu, ntabeh gia rendang gia gulenndu tiap wari adina man sada meja ras pe je mejile gia mejandu ndai, adi la pernah kundulindu ras pe je sekali pe. Me la ternikmatindu ulihndu encari ndai e. Melala ka bage jelma e la ternikmatina ulihna encari. Mejile-mejile perkakasna, meja makanna, mejile ntabeh gulenna, la pernah ternikmatina. Sebab kai? Kalak si nggeluh ras Dibata, si ukurna dem alu Kesah Si Badia ngenca banci ermeriah ukur dengan situasi si nanamina. Maka ula siakap mikin mengga ateta rusur ulih encari kalak, kinibayaken kalak, banci nge la ternikmatina, banci nge hebaten kam bas si e, kam ternikmatindu, kam ersada arihndu. Jadi enda me si jadi pengajuk man banta i bas minggu enda, i bas minggu etos kerja enda, etika kerja enda. Segelah ngajuk kita nggejapken pendahinta e, e mekapken pendilo Dibata man banta. Janah ersembah e, labo wari Minggu ngenca, labo PJJ ngenca, labo tupung kebaktin PA ngenca. Di setiap situasi kehidupenta kita harus ersembah man Dibata. I ja pe kita tuduhken maka kita enda kalak si ersembah. E maka mejingkatlah kita, sebab enda persuruhen Dibata nge enda man banta. Bagi nina ndai invokasionta ndai, me bage, kai nina, ula kisat nina ndai bas kuan-kuan, ula jadi kalak pemalas nina. Termasuk pe i bas bahan PJJ-nta minggu enda ndai. Ingetken kita, adi kalak pemalas, kalak perkisat enda, rancangenna, rancangen si la mehuli ngenca nina, si jahat ngenca nina. Cakapna pe cakap buel ngenca nina. E makana ula kita jadi kalak si la mensyukuri janah la ngerespon pendilo Dibata man banta, tapi mari kita bersyukur. Kalak si memiliki iman si erkiniteken man Dibata, pasti ia memanifestasi e i bas pekerjaanna. Kalak si ersembah mewujudken kinitekenna e i bas pendahinna. Maka i bas pendahinna tutus nge atena. Labo ia ngerugiken kalak, la meras, la korupsi, la korupsi waktu, kai segala macam bage. Tapi teridah arah pendahinna enda pe kai, uga kin kinitekenna. E maka mari mehergalah siakap kerina pendahinta. Amin ge bas situasi enda me pandemi virus corona enda, iah pendahinta pe lanai ka bo siangka kelari, mbiar ka kita pe ndahiken pendahinta. Lit ka si WFA denga ka bagi guru-guru, lenga jelas tahun pagi nge enda masuk ajaran baru, ntah uga pe lenga bo sieteh kal. Bagi si PNS pe lit si masuk setengah wari, lit ka si masuk full lalap bage, lenga jelas ta kal. Tapi bas situasi enda pe, enda situduhken buktina maka kita tetap kalak si ersembah man Dibata. Uga pe situasita enda, mari tetap situduhken identitasta sebagai kalak si enggo erkiniteken man Tuhan. E maka semangat kita. New normal enda la man kebiarenken nari, tapi metenget tetap, la banci kita mbiar, tetap kita mbiar, uga nge kari, uga nge kari, tetapi metenget kita dengan dirinta. Adi erdahin denga kam gundari full dari pagi sampai sore, tingkatkan protokol kesehatan. Si lenga erdahin pe banci kita kreatif. Banci nuan bunga, aku mantap kang kuakap Moria enda kerina. Gundari enggo jago kerina erban dimsum. Jago kerina erban makanan-makanan. Jago kerina menata gundari, menata ruangan hebat kerina. Me sada, e pe pendahin kap. Pendahin labo kap ku kantor ngenca. Pendahin enda labo kap lit seragamna maka pendahin. Uga kita kreatif, menciptaken kreativitasta. Enda pe kap termasuk sada pendahin. Jadi, semangat kita kerina, meherga kel akap Dibata kita, e maka berekenNa kerina bas dirinta enda satu hal si spesial yang tidak dimiliki semua orang. Em pendilo Dibata man banta. Tuhan si masu-masu kita, janah si engkawali kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Mari ertoto kita. Bujur kataken kami, Tuhan, malem kal ate kami, i ja i bas minggu enda lit pengajuk man kami gelah kami tetap mejingkat ndahiken pendahin kami. Enggo ndai kami ngorati kerna kataNdu arah contoh kinijingkaten Paulus ras Lidia. I ja ia kalak si tutus ersembah man Dibata, bage pe kalak si ertanggung jawab ka i bas pendahinna. Ajari dage kami rusur Tuhan, persingeti kami, maka meherga kal min akap kami pendahin kami. Gelahna Tuhan, i bas pendahin si berekenNdu man kami pe, tutus ate kami ndahikenca, keleng ate kami, janah i bas ndahikenca pe la kami mekarus, tapi tetap teridah identitas kami sebagai anak-anak Dibata. Bujur Bapa, enggo berekenNdu kami jadi anak-anak si spesial, anak-anak si iperlengkapi dengan nalar dan pengetahuan, segelah ngasup kami engkuasai dingen ngerawat kerina tinepaNdu enda, bage pe menjadiken hidup kami berarti dan berharga i tengah-tengah doni enda. I bas gelar Yesus kami ertoto ras ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu. Amin. Mari dage ras-ras kita mbelasken pengakun kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahenta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kupindoken man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikut si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung si endesken persembahenta sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 343, si pemena saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tetap wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna dalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipesikap ukurta ersada kita i bas pertoton syafaatta bage pe persembahenta. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, enggo ipasu-pasuNdu perdalanen kebaktin kami enda. I ja kerinana enggo erdalan alu mehuli, janah erpengarapen kal kami. Kam dage si masu-masu kami, gelah banci turah i bas pusuh kami, erbuah i bas kegeluhen kami, ermejingkatna, ertutusna ate kami ndahiken pendahin kami. Uga kami ndalanken pendahin kami enda, bertanggung jawab dingen tutus, sebab e me manifestasi ntah wujud daripada kiniteken kami. Tuhan, ertoto pe kami kerna gerejaNdu. Kam tetap si masu-masu dingen si engkawali gerejaNdu enda, gelah kerina program pelayanen si enggo itetapken guna ilaksanaken gerejaNdu banci erdalan alu mehuli, janah erpengarapen kal kami, Tuhan, gelah kerina dahin pelayanen kami enda, kebaktin Minggu jam doa malam bage pe kebaktin-kebaktin PA si debanna pe si laksanaken kami, banci tetap memelihara kiniteken perpulungenNdu i tengah-tengah situasi new normal life enda. Kam tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu pe, Tuhan, gelah ia tetap erpengarapen man baNdu. Ertoto pe kami, Bapa, man pandita kami, bage pe pertua diaken, pengurus PJJ kategorial, emeritus, guru KKR, vikaris, Tuhan si masu-masu i bas pelayanenna, gelah i bas pelayanenna pe, Tuhan, tetap ngasup maba perpulungenNdu jumpa ras Kam, mpetetap ukur perpulungenNdu ernalem man baNdu. Bage pe, Bapa, ertoto kami kerna kerina ngawani perpulungenNdu, gelah Kam tetap si masu-masu si njayam kegeluhenna, si tading ras kami binje enda bage pe keluarga kami si la tading ras kami binje enda pe, Tuhan si engkawali si masu-masu ia. Ertoto pe kami, Bapa, terkhusus man perpulungenNdu si kurang kesehaten i bas daging kulana, e mekapken kekelengen kami, Nande Immanuel beru Sembiring, Nande Bella Simanjuntak, Bapa Mary Ginting, Bapa Harpen Surbakti, kekelengen kami, Nande Apin beru Siburian, bage pe kekelengen kami Nande Muni PA, bage pe kekelengen kami Bapa Deda PA, bage pe kekelengen kami si la tersingetken kami gelarna i bas pertoton syafaat kami enda. Tuhan tetap si engkawali dingen si masu-masu kegeluhenna, gelahna min Bapa i bas proses pengobaten si idalanina pe Tuhan, mereken kesehaten man bana, njujuri kal Kam Bapa mekuah atendu, gelah banci min erlekap pinakit i bas daging kulana, i bas mesui si nanamina e pe Tuhan, i bas lanai kal tergengkenna suina e pe Bapa, Kamlah si jadi pengarapen man bana si ncikep tanna, gelahna ula bene kinitekenna tapi tetap ia erlebuh man Tuhan. Ertoto pe kami Bapa i bas paksa enda man kerina kekelengen kami, si tambah umurna sada minggu enda ulang tahun perjabun bage pe pertambahen umur. Bujur kal kataken kami i bas kerina karya ras pasu-pasu si enggo berekenNdu ku tengah-tengah jabuna bage pe kegeluhenna. Kam tetap si ernalem gelah tetap meriah ukurna, tambah-tambah kesehaten, kejuah-juahen, tambah ka kemalemen ate, terpuji termulia gelar Tuhan arah kegeluhenna pe. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto kerna kekelengen kami kerina si enggo mereken persembahen perpuluhen bage pe pengataken bujur, rikut ras persembahen si debanna pe. Tuhan tetap si nambahi kesangapen man bana i bas pencarinna. I bas pencarinna Tuhan mereken gegeh kengasupen guna ndahikenca, gelah ulihna pe banci erbanca malem atena janah pe inikmatina ka ras isi jabuna, dingen pe e jadi salah sada cara man bana lako ngataken bujur ka man Tuhan. Bage pe Bapa, tetap kami ertoto kerna bangsa ras negara kami enda, rikut ras pemimpin gereja kami pe kerina Tuhan. Kam si merekenca hikmat kepentaren si rehna i bas Kam nari, i bas ia ngaturken bage pe muat keputusen guna kesejahteraan masyarakat kami enda. BerekenNdu rusur man bana kesehaten Tuhan, gelah ula erlatih-latih ia ngukurken si mehuli kempak masyarakat kami si nterem enda. Bage pe man tim medis ras sukarelawan, terkhusus Bapa, tim medis kerina perpulungenNdu si erdahin i bas tim medis Tuhan, enda pe Tuhan tetap si masu-masu si engkawali kegeluhenna. Tuhu mbiar kal nge ia Bapa, tapi tek kami, i bas kinitengeten si ilaksanakenna tetap ia mejuah-juah, tambah-tambah ka Dibata tetap si njayam dingen si ngarak-ngarak kegeluhenna, seh maka ndauh si la mehuli i bas kegeluhenna nari. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami pasien-pasien si enggo terkena positif, terkhusus pe Bapa man keluarga pandita kami rikut ras perpulungenNdu kilometer 4,5. Tuhan tetap si masu-masu ia gelah tetap berpengarapen man Tuhan, pasu-pasuNdu pegegehiNdu kerina obat si konsumsina pe, gelah enda ikut serta lako mereken kejuah-juahen kesehaten man daging kula, janah enda pe Tuhan jadi kesaksin man bana kerna luar biasa Dibata ngaturken kegeluhenna. Bujur pe kataken kami man tim si la erlatih-latih guna ngelaksanaken bage pe ngukurken si mehuli ku bas pelaksanaan kebaktin enda, man operator, pemusik, song leader, bage pe kerina si muat bagin Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhenna, tambahiNdu kemalemen ate, seh bagi si nisurakenna. Tuhan tetap si engkawali kegeluhenna gelah ula min lasam akapna kinilatihenna enda, tapi ersemangatna dingen ermeriahnalah ukurna ndahikenca, sebab gejapkenna kalak enda, enda pe pendilo Dibata man bana, sada bagin talenta si iberekenNdu man bana, banci ipergunakenna guna nuduhken kemulian Dibata bage pe nampati pelayanen enda. Endam pertoton kami, Tuhan, kawaliNdu sampatiNdu kami kerina, sebab labo lit gegeh ras kengasupen kami adi la kin Kam ras kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto ras iampeken kami kegeluhen kami man bandu saja. Amin. Mari dage siujungi kebaktinta enda, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Ingetlah maka kita itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinta. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinNdu i bas pendahinku. Mari sipepaguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 425, ayat 1 ras si peteluken, Adi ras Yesus malem naring pusuhta. Jesus lanai aru ateta, darami kerajanNa, dalanken si ngena ateNa. IcukupIna kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenNa banta. Malem ate je kita pe dan dame, ras keriahen ukur, mertema kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah. Dahikenlah dahinta, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kita, gelah kita nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.